Slam lxir merra fell-awen, s lehna d lxir d telwit i d-nemlal tameddit n wass-agi, ilmend n tedwilt n Mreḥba i d-yuɣalen ɣur-wen ass-a s isentalen nniḍen. Dɣa ass-agi awal ad yezzi ɣer yiwet akka, ɣer umeslay ɣef usisleg n yisura ɣer tutlayt n teqbaylit, akka s yiwet n la plateforme neɣ n tɣerɣert n tecbakt n uẓeṭṭa n l'internet i d-yellan d tamaynut akka, deg i nezmer ad nwali ddeqs n yisura akka s tutlayt n teqbaylit, dɣa tejruba s wazal-is ara yeddun ar zdat s tutlayt-nneɣ. Wagi d aḥric amezwaru n tedwilt n Mreḥba i tmeddit n wass-agi. Syin akkin-a, ad nruḥet deg-s ɣer yiwet n tdukla. Tagi d tadukla iqeddcen di lwilaya n Blida, anida tadukla-agi deg i testeḥfaḍ ddeqs n lḥirfat ufus i tlawin n tama-agi, am akken diɣen i tent-tettawi deg ubrid n wamek ara sbeddent isenfaren-nsent akka, iwakken ad ddunt isen ɣer zdat. Ma d aḥric wis tlata n tedwilt n Mreḥba i wass-agi ad d-yili akked Tarkent Ikmil, akked tarfiqt-nneɣ Wnisa Belkuc, ma d taggara nzit deg-s ɣer ccbaḥa d tmerrit di tmurt-nneɣ, ladɣa di tama n Tubiret, anida idurar lsan abernus-nsen amellal s wedfel, dɣa ahil d amerkanti i d-yettilin di Tigejda. D wagi i d ahil-nneɣ, mbeɛd lǧingel. Am akken i d-zwareɣ deg wawal-iw, nenna-d d tiɣerɣert tamaynut i d-illan deg ucbak n l'internet, deg i ara d-yili deg-s usisleg n isura iberraniyen ɣer teqbaylit, ama deg uḥric n tira neɣ wid n tẓuri diɣen. Ayagi yakk anida yella ɣef uqerruy-is Mass Samir Ayt Belqasem, netta d imsuffeɣ, d imsuqqel diɣen i yellan yid-neɣ. Mselxir, mreḥba yis-k a Samir. Azul fell-am a Raziqa, azul ɣef widak akk i d aɣ-d-yettwalin di tedwilt-agi. Ssarameɣ ayen ara d-nini d ayen ara yilin di lebɣi-nsen. Tanemmirt-inek a Samir, dɣa akka i d-nenna kečč tegriḍ-d akka asurif s wazal-is di tɣerɣert-agi neɣ la plateforme-agi, deg i ara d-yilin akka isura neɣ deg ara d-yilin usisleg n isura ɣer tutlayt n teqbaylit. Ad aɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef tɣerɣert-agi, Mass Ayt Belqasem. Zik-nni yeqqar-as, ad zwireɣ s yiwen usefru n Lewnis Ayt Mengellat, ttsellimeɣ fell-as aṭas. Yenna-as: "Zik wa ihedder-itt i wayeḍ, ass-a d lkaɣeḍ, ad tt-id-afen ineggura." Ass-agi lkaɣeḍ-nni yuɣal, naqal yuɣal ttawilat-agi, la télévision. Tura ass-agi la télévision tuɣal, akken qqaren tameslayt, tunag akkin tewweḍ ar ttawilat-agi, l'internet, ttawilat-agi les portables, les tablettes. Nenna-yas ayɣer nekkni ur nteddu ara akken ddan leǧnas nniḍen, anida di tmura nniḍen, ass-agi aḥric-agi usɛeddi isura yekcem ar l'internet, ad naf Netflix, ma fkiɣ-d imedya Netflix, neɣ Disney Plus, neɣ d Crave, aṭas n tɣerɣarin i yellan di ddunit, sɛeddayen-d isura, anida s sshala, yerna s la qualité lɛali, nenna-yas ayɣer ula nekkni, akken qqaren, isura-nneɣ, ur sen-nettak ara tagnit ula nekkni, anida ad ten-walin s wudem-agi atrar. Dɣa 4 snin-agi i nebda axeddim deg-s, nekk akked imeddukal-iw, yessaweḍ lḥal, aql-aɣ nessuli-tt-id. Tura taɣerɣert-agi nsemma-yas Isura, imdanen zemren ad tt-walin s ttawil akken qqaren l'internet, ad kecmen kan ar le lien isura.tv, daxel-is ad afen, nebɣa ad tili anida d amraḥ ideg kra n win yesɛan asaru, kra n win yesɛan tikta deg uḥric-agi n ssinima neɣ l'audiovisuel en général, yezmer ad d-iger iman-is, ad t-id-yawi anida ad t-walin ama di tmurt, ama di lberrani. Lberra n tmurt, aha. Akka, am akka i d-tenniḍ, d asurif s wazal-is, a Mass Ayt Belqasem, u kečči diɣen i d-iḥellan yakan arraz ɣef tɣerɣert-agi yakan, dima deg usisleg-agi, Mass Ayt Belqasem, deg ussan-agi kan iɛeddan, tuɣ akka nessirem ad tiliḍ yid-neɣ imir di lplaṭu, mi d ass-agi tekteb tegnit akkagi. Hat diɣen, mi ara d-nini, tewwiḍ-d arraz deg uyagi, d arraz n uselway n tegduda. Akka, nessaram diɣen ad tedduḍ ugar ɣer zdat, a Mass Ayt Belqasem. Ad aɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ diɣen ɣef warraz-agi. D tidet, di tazwara, ad snemmreɣ aṭas Aseqqamu Unnig n Timmuzɣa, ɣef uqerru-s Mass Lhacmi Ɛeṣṣad, i yettaken tignitin di yal yennayer, i wakken kra n win iqeddcen deg uḥric-agi n tmaziɣt, ad d-yettekki di temzizzelt-agi, ideg fernen-d, tella yiwet tseqqamut anida tfernen-d lecɣal i yekkaten i wakken ad snernin di ccan n tmaziɣt. Dɣa nekkni nenna-as ayɣer, xaṭer gar akk, akken qqaren, les titres i yellan daxel-nni, yella uḥric-agi n teknoloji. N teknoloji. Nenna-as ayɣer ihi, tagi dɣa swaswa kan attan yewweḍ-d lawan-is. Swaswa kan tewjed, nenna-as ad tili tagnit ideg ad d-nesken d akken tura, di tazwara, aḥric-agi n ssinima, ilaq ad ibeddel udem, ilaq ad t-id-nesken s wudem atrar, yeddan di lweqt. Nenna-as ad nettekki di temzizzelt-agi, teɛǧeb-asen, iɛǧeb-asen wayen yellan daxel, gar isura, ulamma xelḍen, llan kra ɛejben-asen aṭas isura wayen i xedmeɣ, wala, mi akken qqaren, snemreɣ aṭas taseqqamut-agi i s-yefkan azal i uxeddim-agi nexdem. Fkan-aɣ arraz amenzu n uselway n tegduda, d ayen yessefraḥen aṭas. Ssarameɣ ahat arraz-agi d ayen ad aɣ-d-yefken afud ideg ass-agi taɣerɣert-agi, isura, ad tili i lmend i yakk Izzayriyen. Ssarameɣ daɣen ayɣer ur tettili ara ccɣel n tqenṭert gar-aneɣ akk d leǧnas nniḍen. Anida nezmer ad d-nawi isura anda nniḍen, ɣas ttmeslayen tura s ttawilat-agi akk, le sous-titrage, nezmer ad nessiweḍ tutlayt-nneɣ, ad nessiweḍ ssinima-nneɣ, ad t-walin anda nniḍen, di lberrani. Akka, d tidet a Mass Nayt Belqasem, am akka i d-tenniḍ, titiknulujiyin tatrarin, ass-agi aql-aɣ nettidir di tegnatin, ad d-nini, n tazzla, n ssurɛa, akkagi, dɣa yewwi-d lḥal i wakken ad neddu akked ttawilat-agi atraren, ass-agi isura mi ara d-ilin di la plateforme-agi diɣen tesɛa azal meqqren, neẓra d akken ass-agi tawacult akk i tessexdam ttawil n lpurṭabl, ttawil n l'internet diɣen, dɣa ayen yeǧǧen ahat amdan ass-agi kečč i textareḍ i wakken, neẓra llan ayen nniḍen, yella YouTube, llan aṭas nniḍen, kečč i textareḍ i wakken ad tili d la plateforme neɣ d tiɣerɣert, acku tiɣerɣert diɣen tseɛɛu, ad nini, akka, aṭas n leḥwayeǧ yelhan, aṭas n tneqqiḍin n lɛali, mi ara tent-iwali ahat agrud, ma nefka-yas ad iwali akkagi lfilm neɣ ayen nniḍen, d ayen yelhan deg-s, llant ddeqs n leḥwayeǧ akka, ma imawlan ad rtaḥen seg-sent, ulac d acu ara akka ara d-iwali, ad s-tiniḍ berra n wayen nniḍen. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa i tneqqiḍt-agi i d-tessuliḍ, xaṭer s wazal-is. D ayen isahlen ad d-neddem asaru ad t-nḍegger ar YouTube, wa t-walin anda nniḍen. D ayen isahlen ahat ad t-id-neddem ad t-nawi ar tɣerɣert nniḍen. Meɛna, awufan, ma yella ad nruḥ isura-nneɣ, ma nebɣa ad ten-neḥrez, ur nettili ara seddaw leɛnaya deg yiwet n tɣerɣert nniḍen i izemren azekka ahat ad teḥbes, ahat ad tbeddel leqwanin-ines. Diɣenna, lkan YouTube, ad t-id-fkeɣ d amedya, ideg ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ i llufan amecṭuḥ ma ur tɛusseḍ ara. Ɛla xaṭer tikwal ad yettwali akkagi deg usaru, yezmer ad t-yawi ar wayen ur s-nlaq ara i leɛmer-is. Meɛna nenna-yas ayɣer ur d-nettawi ara ayen yellan d ayla-nneɣ, dagi di tmurt n Lezzayer, di tmetti-nneɣ diɣen, anida llufan, ma ara s-tefkeḍ ad yekcem ar tɣerɣert-agi isura, di tazwara, ad yaf tameslayt-is. Tis tnayen, ad yaf ḥala ayen ara t-irebbin. Ur yettruḥ ara akka d wakka. D anect-agi nebɣa, ccɣel ad nḥareb ɣef dderya-nneɣ, di ttrebga n dderya-nneɣ, ama di ttrebga-nsen, ama di tutlayt ara yawin. Tella diɣen uḥric nniḍen, nessarem anida isura, ad tili d tiɣerɣert ara d-yessemlilen tawacult. Anida zemren ad walin isura yesseḍsayen, isura ten-yesseḥznen, isura ahat ad ten-id-yesmektin. Donc, d anect-agi i nessaram di tɣerɣert-agi. Nessaram ad tili, akken d-nniɣ, d awal-is, d isem-is i d nettat. Tiɣerɣert ideg i d-ttemlilin. Imdanen zik-nni ttemlilin-d rrif lkanun, ttemlilin-d deg uxxam. Ar tɣerɣert anida ad hedren, ad kksen lxiq n ugar-asen. Nnan-as ayɣer ur tettili tɣerɣert-agi d amkan ideg tawacult akken ma tella, ad d-temlil, ad walin, ad d-awin lemɛawin, ad d-awin taqbaylit, ad d-awin ayen i s ara d-sfayden iman-nsen. Atan ccna. Akka, diɣen, a Mass Ayt Belqasem, am akka i d-tenniḍ, d kečč i yewwin yakan déjà arraz ɣef tutlayt akka n tyemmat. Ad d-nini diɣen tiɣerɣert-agi d tagnit i wakken akka dderya diɣen ad teḥfeḍ, u nesseḥbiber dima ɣef tutlayt-agi n tyemmat s tentala n teqbaylit. I tura, waqila, normalement, waqila ssana, ma azekka, waqila ad yili wass agraɣlan n tutlayt n tyemmat. D'ailleurs, ɣef wayagi, ilaq ad nerr tajmilt akk i tyemmatin, ɛla xaṭer d nutenti i iḥarben, i iḥerzen tameslayt, asmi, dans les années 50, mi ara ttinigen yergazen, ini-as Lewnis Ayt Mengellat, ini-as neǧǧa nnif ar tulawin. Mačči kan ala nnif i ǧǧan ar tulawin, ǧǧan ula d tameslayt. D tidet. Anida tayemmat teḥrez tameslayt-nni i d-neṭṭeḍ di temẓi-nneɣ. Ɣef wayagi, akken d-tenniḍ, sawlen-iyi-d di tmurt-inna l'Italie, anida fkan-iyi arraz ɣef wayagi, meḥsub ɣef wayen xedmeɣ, ɣef wayen di tsuqilt-agi, isura i d-ttarraɣ ɣer teqbaylit. D ayen yessefraḥen mi ara naf ula d leǧnas nniḍen ttaken azal i uxeddim-agi nxeddem akka nekkni dagi, cwiṭ useḥbiber akken nseḥbiber ɣef teqbaylit. D ayen yessefraḥen aṭas. Dɣa ɣef waya nenna-yas, tura ma d-nuɣal toujours ar taki, ar tɣerɣert-agi isura, nessaram anida tiɣerɣert, ccɣel, tiɣerɣert-agi ad tili am tyemmat nniḍen ara iḥarben, ara ijemɛen kra yellan d asaru yettmeslayen s tmaziɣt, axaṭer s umata, nekki ssarameɣ mačči kan taqbaylit ay yilin daxel, ad tili teqbaylit, ad tili temẓabit, ad tili tcawit, ad ilin akk tantaliwin n tutlayt n teqbaylit. Anida ad dduklen imar. Tutlayt n tmaziɣt, anida nekkini, ufan azekka ad yili usaru n tcawit, anida ad waliɣ, ad lemdeɣ, ad fehmeɣ tameslayt, yeɛni, yerna akken yella aṭas Ttcabahent. Ucabah gar-asent, mqarabent. Akka, dɣa diɣen a Mass Nayt Belqasem, ad d-nini akken ahat kečč i d-yeddan asurif meqqren deg usuqqel diɣen ɣer tutlayt n tmaziɣt d tentala n teqbaylit. Ahat amek i d-yettili mi ara d-tsuqqleḍ akka isura imeqqranen, kečč i yeddan akka deg uḥric, tura tettaɛraḍ akken ad d-tsuqqleḍ akka asaru si tutlayt akka turkit akka ar teqbaylit. Ahat ass-agi, amek i d-yettili diɣen usuqqel, a Mass? I tura nekkni d taqbaylit i nzuzur daxel. Ad ddmeḍ asaru uqbel ad t-id-tawiḍ, uqbel ad t-id-terreḍ ɣer teqbaylit. Nekkni nekker-d deg yiwet tmetti anida timesliwt, awal yesɛa, ẓẓay ɣer ɣur-neɣ wawal, yesɛa azal mliḥ mliḥ. Isura-nni llan s tlungli, neɣ llan s trumit, neɣ s asaru akka aneggaru i la d-sewjadeɣ akkagi, ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, d asaru, netta ara yilin d asaru amezwaru aṭerki ara d-yuɣalen ɣer teqbaylit, d ayen yessefraḥen aṭas. Ɣas ulamma sehlit, ɛla xaṭer iṭerkiyen-agi, ccɣel, nɛac yid-sen, aṭas i d-newwi, aṭas i d-newwi, aṭas i newwi ar ɣur-sen. Donc, yeshel, yella wanda i nettemyak anzi aṭas, ama d le comportement, ama même deg umeslay-nni kan, meslayen, as-tiniḍ waqila wagi, s anda i ten-sliɣ. Abrid n baylek, baylek d ɣur-sen i t-id-newwi. Donc, bac ad d-uɣaleɣ s awal, mi ara d-terreḍ asaru ɣer teqbaylit, aṭas, akken qqaren, iɛeqqaren, ilaq ad ten-tezzuzreḍ. Tazwara, est-ce que yesɛa ṛṛuḥ-nni ideg ara twaliḍ akka, s-tiniḍ wagi yuklal ad d-yuɣal ɣer teqbaylit? Llan isura, llan kra isura, walaɣ-ten akka, ɣas ad ten-id-rreɣ, ad sen-serseɣ, akken qqaren, ameslay n teqbaylit, ma ad yeqqim kan taqbaylit tres ɣef usaru-nni, ulac ṛṛuḥ-nni. Llan kra imeslayen twaliḍ, s-tiniḍ wagi d Leqbayel i la iheddren, akka, d winna, c'est l'instinct, si on peut, ma nezmer ad s-nsemmi akka, l'instinct artistique i yellan ahat deg-i, yeqqar-as wagi ad yuklal. Sakin i teqqim-d tira. Tira, amek ara taruḍ, ilaq ad tebɛeḍ le mouvement facial, amek ara yeddu, ilaq le doublage, tasuqilt-agi, qqaren-as s tṛumit ad t-id-iniɣ, l'art de l'illusion. Ilaq ad s-nessu i win ara iwalin lfilm-nni, mi ara t-iwali yuɣal-d ɣer teqbaylit, ilaq ad yettu d akken yettwaxdem s tutlayt nniḍen. Tella daɣen mi nekfa di tira, nettruḥu ar leṣwat. Ilaq ad nawi leṣwat iwulmen. Di leṣwat-nni iwulmen, daɣen mačči kan d ṣṣut, ilaq ad yili le jeu. Ilaq win ara d-ilɛben ṣṣut-is, ilaq ad yekcem daxel le rôle-nni ara d-idubli. Sakina, ila wayen Nettwali akkagi di tteswira-agi, amzun akken, uma di tteswira, qbel ma yettcabi-yas, même akkagi win yettdubli akka. Tidet, tikwal nekkat même d comédien ɛemmi Muḥ, sellmeɣ fell-as aṭas, ad yettdubli amɣar-inna, tikwal d ṛṛuḥ. Tikwal ilaq ad s-tefkeḍ ṛṛuḥ. Tikwal mi ara d-tawiḍ yiwen, ula d tteswira-nni-ines trennu, ɛla xaṭer mi ara t-iwali, yettak-as anzi, yettak-as cwiya, il va s'inspirer un peu plus. Ad iḥulfu am akken d netta i la ixeddmen, d tidet. Donc, yella ṛṛuḥ. Donc, akken d-nniɣ di tazwara, kullec d ṛṛuḥ, kullec d azuzer. Ma nzuzer-as ayen, mačči kan d imeslayen, nzuzer-as ṛṛuḥ-nni n teqbaylit ilaq ara yilin daxel. Ma tefkiḍ-as ṛṛuḥ-nni, ad twaliḍ l'illusion-nni ad tili parfaite. Akka, diɣen Mass Nayt Belqasem, akka i d-tenniḍ, yewwi-d win ara d-ixedmen ddur-nni neɣ le rôle-nni, ilaq ad yeddu yid-s, ad s-yefk yakk ayen iwulmen i rôle-nni, wakken ad d-iban amzun akken d tidet. Dɣa kečči tfetḥeḍ tiwwura i casting akka, i wakken ad tessekfleḍ-d ilmeẓyen imaynuten, tessekfleḍ-d ahat leṣwat nniḍen deg yagi, deg tsuqqilt. 15 n sna-agi la xeddmeɣ deg uḥric-agi n tsuqilt, le doublage. Ahat sɛiɣ akkagi cwiṭ la chance anida ruḥeɣ ɣer Kanada, xedmeɣ la formation dinna di doublage, fkan-iyi-tt, akken qqaren, tettunefk-iyi tegnit. Meɛna ass-a, axeddim-agi, le métier-agi, le doublage, mazal-it akken d llufan. Mazal-it, mazal ur yeṭṭif ara iman-is. Ilaq ad ilin wiyaḍ, ilaq ad ilin widak ay yarun, ilaq ad ilin les artistes nniḍen ara ixedmen, ẓriɣ belli ɛumen. Aṭas, nous avons énormément de talents. Aṭas n widak, les talents yeffren. Ttqelliben kan anida win asen-yefken tagnit ideg ad d-banen. Nekkini le casting-agi ur t-xdimeɣ ara pour yiwen usaru neɣ sin. Xedmeɣ-t anida bɣiɣ, à travers isura-agi, à travers taɣerɣert-agi isura, à travers lxedma-agi i d-newwi acḥal ayagi, anida ad nefk tagnit i yilemẓiyen i d-yessenkaren, ula d nutni ad d-sbeggnen, ẓriɣ belli ad aɣ-ifen, ẓriɣ belli ad d-iteddu lweqt anida nekkni ma yella nuli-d taṣeddart, nutni ad alin 10. D acu? Ttqelliben kan wa sen-yefken tagnit ideg ad d-banen. Nekkini d acu-agi, d le casting-agi, ssarameɣ aṭas i d-iruḥen, aṭas i yi-iɛeǧben, tikwal ula d arrac imecṭaḥ ma d-ruḥen akkagi, ad ak-inin nebɣa ad nuɣal d Pucci, neɣ nebɣa ad nuɣal d Ɛellawa di Limuččuču, d ayen yessefraḥen aṭas. Ma yella isura-agi ssawḍen ssakin-d deg wulawen-nsen lebɣi-nni ad uɣalen ula d nutni ad d-ttekkin, d ayen yessefraḥen aṭas. Akka diɣen ahat tagnit diɣen ass-agi, uma tisdawiyin n tmurt-nneɣ, nettwali d akken llan deg uḥric akka n tyawalt, llan wid i d-yetteffɣen akka di tsuqilt, deg tarǧama akkagi. D ayen yelhan, d ayen ad d-yefken afud ugar i wayagi, i leqdic am wagi. Igerrez wayagi d-tenniḍ, yelha mliḥ, acku akka waḥed, ass-agi, lukan mačči d dinat-agi, ttiɛad-agi i nefka i wass-a, tili sɛiɣ un atelier de formation d inelmaden n master n tmaziɣt i yesɣaray Mass Ḥelwan, ad ttsellimeɣ fell-as aṭas. Anida usan-d d inelmaden, qqaren di tesdawit n Tizi Wezzu, usan-d bɣan ad lemden amek xedmen di la traduction, di le domaine de la traduction, nutni, yid-sen xemmeɣ des ateliers, bɣiɣ ad ten-sḥefḍeɣ, un atelier de formation, anida ad ḥefḍen amek i d-ttarraɣ isura si tutlayt ɣer tutlayt nniḍen, ɣer teqbaylit. Nekkini qqareɣ-d d acu i ixuṣṣen di tmurt-nneɣ deg uḥric-agi n ssinima yakk, en général, la formation. Et j'invite vraiment imḍebbren n tmurt-nneɣ ad as-fken aḥric s wazal-is i le domaine-agi de la formation, xaṭer s la formation i s nezmer ad nwet aqeddim ɣer zdat. Ɣer zdat. Dɣa deg uqeddim-agi ɣer zdat, d aseqsi-inu aneggaru, Mass Ayt Belqasem, ahat amek ara d-yili uzekka n usuffeɣ, ad d-nini, asinimatugrafi s tmaziɣt? Acu ara d-yernu, ad nini ahat usuqqel-agi n isura imeqqranen ɣer tmaziɣt, d acu ara d-yernu la cinématographie amaziɣ? Nekkini ad iniɣ, lukan ad neṭṭef ssinima-agi n trumit, irumyen, ad naf 90%, 90% n wayen i nettwali n ssinima-nsen, c'est un cinéma doublé. Ssinima i d-kksen di Marikan, ttawin-t-id, ttarran-t-id ar tutlayt n trumit. Nekkini, awufan ayen ssarameɣ, yerna cukkeɣ ar dinna, ilaq ad nruḥ ar dinna. Ilaq ad s-nefk aḥric ameqqran, ad s-nefk azal ameqqran i uḥric-agi n tsuqilt, i wakken mačči kan, xaṭer ma d-nini tasuqilt, mačči kan ad d-nettarra isura n medden ar ɣur-neɣ. Nezmer daɣen ula d nekkni isura-nneɣ, aṭas isura i yettwaxedmen s teqbaylit, neɣ s tcawit, neɣ s tutlayt tazzayrit, nezmer ad uɣalen s trumit neɣ s teglizit. Cukkeɣ aḥric-agi n tsuqilt, akken d-nniɣ lina, ad yili d taqenṭart i wakken ad nesken iman-nneɣ ɣer leǧnas. D ayagi i ssarameɣ, u cukkeɣ ilemẓiyen-agi d-yettenkaren, d wid i d-yewwin s wayagi, rran s lexbar s wayagi, u j'ai confiance. Ayefk afud i tutlayt, ad yernu ad yefk afud ugar kagi i sinima. Akka. Sinima ilaq ad yuɣal, ad t-id-rnuɣ kan tanqiḍt, ad t-id-rnuɣ tanqiḍt s wazal-is. Sinima ilaq ad yuɣal am nekkni, am Iṭerkiyen, am Marikan, ilaq ad yuɣal, c'est une activité économique. Ilaq, c'est une activité ad d-yessekcamen tadrimt i tmurt-nneɣ. Ma teẓriḍ di Iṭerkiyen ssekcamen-asen-d akteṛ n 23 millions de dollars i d-ssekcamen deg useggas deg uḥric-agi kan n ssinima. Ayɣer ula d nekkni nesɛa d acu ara nezzenz? Nesɛa idlisen-nneɣ yezmer ad d-nesken iman-nneɣ, ad d-nesken tutlayt-nneɣ, u annect-agi, yeɛni ad nezzenz ayen i nesɛa ayla-nneɣ. U d ayen diɣen ad d-yeskeflen timerrit-nneɣ. Akka, akka, Mass Ayt Belqasem, d acu ara d-tiniḍ kan di taggara? Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, win ɛreḍ-agi, i wazal i tettakem i wagi nxeddem, tiɣerɣert-agi isura.tv, ur tettɛeṭṭil ara ad teffeɣ, ssarameɣ ad teɛǧeb imdanen, ssarameɣ ad tili, ɣas ila ahat ad yili cwiṭ n lexṣaṣ deg-s, meɛna nxeddem, ini-as Dda Lmulud At Mɛemmer, fell-as yeɛfu Rebbi, ini-as win yettruẓun asalu, iteddu akken yufa, mačči akken yebɣa. Ssarameɣ ad d-rnun wiyaḍ ɣer ɣur-neɣ, aṭas les producteurs, ssarameɣ ad d-rnun ɣer ɣur-neɣ, axaṭer mačči ayagi nekkni kan necɛel-d kan akken qqaren lebni n laṣel, mačči d yiwen ara t-irefden, ilaq ad nettekki akk deg-s. Tanemmirt. Akka, tanemmirt-inek a Mass Ayt Belqasem, dɣa akka tadwilt n Mreḥba mazal-itt tettkemmil. Kenwi i d-ileḥqen akka tura, d ttiɛad akked terkent n terfiqt-nneɣ Kahina Acercur, akka tiktiwin, ad tt-id-nwali, ad nuɣal ɣer ɣur-wen.